Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DZGB aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP Philippine Standard Time ali sa Pag-asa alas 5:06 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta sa DZGB mga bareta ngunyan para sa aga. GB Garantisadong Bareta. Ako po si Pio Fernandez. Enot sa dispatchos kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si kumpadreng Alarmario. Pading Al, Diyos marahay na hapon, please go ahead. Atrasado talaga ang mga bidding process kan mga nakaambang proyekto, lalo digdig sa Albayas and Legazpi City.